1994 na kamata ai le fakakaukau o Petelo mo Maria. Ko le tio faigata a le fafine kua vave lona letelete, me le gaoi fakataukoloa, ti e le ai foki se gaoi papalagi lona avaga. Ko tokoi e lua na la maua me le puleaga, o kamata laga ki kau lau 4,000 fala Pasifika, me le kisi tokoi ki ngā uilanga whenua ko le FADES. Toe liuga lua i le ne alofa o le puleaga ki a laua i le kau tupu i vala, me le kisi whaka-Europa ko le Fed. Toe whainga maari Petelo mo Maria, tali e au mai noa la latanga whangai puaka, mi o la kaune a New Zealand. Ko ia le taimi nei kua iku le kātaki, kua toka le sōngulu o whakalongo ki te whakatau. E maʻu ai pea te māmaʻuli, pea mo te laufi, tō mea feia, pea mo te kutimi pe foki. Ke matala atu ka aiga ko le kau 95 na tapono ai a tokoi me le FADES. O whakatuʻu ai e le serevisi ngā oi kele le tokoi ko le OGAF. Ko le tokafitu na sorokia i a tokoi me le OGAF talu me le kau 98 i a latou whangai manu.